Jadi, kok nan rancak supayo istiqomah awak. Ado doa ciek nan paralu awak tapa. Kini kan awak, kini kan Pemuda Hijrah namo kini tu. Iya. Cuman kan, harapan awak kan istiqamah. Baco doa tu satiok sudah sumbayang, "Allahumma tsabbit fi qulubinal imana." Kalau awak surang, "Fi qulubi imana wal ilma wal hikmata wal barakata wal taufik wal hidayah, birahmatika ya arhamar rahimin." Tu doa. Ya Allah, tsabbit fi qulubi. Kalau untuk Rasulullah, fi qulubina. Ya Allah, tatapkanlah Engkau, istiqamahkanlah Engkau akan hati aku dalam manuntut ilmu, wal ilma, imana, dalam manuntut iman, iman awak. Tataplah dalam bariman, ya Allah. Wal ilma, dalam manuntut ilmu. Wal hikmata, dalam ilmu tu tantu dapek doa hikmah. Wal barakata, dalam manuntut ilmu tu dapek awak tu harapan dapek barakaik. Wal taufik, dapek ka taufik doa. Dan hidayah dengan rahmat Engkau, ya Allah, yang Pengasih dunia. Ha, itu doa awak ka depan. Limo harapan awak dalam itu. Dalam manuntut ilmu, tatap iman, tatap hikmah, dapek ilmu hikmah dah. Dapek taufik, dapek hidayah. Ya, ko petunjuk ati lah. Ah, itu awak istiqamah dalam hidup sumbayang. Supayo ndak bacabang-cabang pangana, supayo ndak baulang-ulang kehidupan awak ko seperti kehidupan nan lamo, dak itu nan harapan. Ah, itu ko dapek nan udah baco cek sumbayang, amalan itu. Kok kurang tu? Oi, sumbayang tu nan ka maubah perilaku awak ko. Sumbayang tadi tu. Sadonyo tiang sumbayang tu. Sabab, batua juo kecek tu kan, caramah sia nyo tu. Caramah Tes Alatif kan. Ado si namo tu, pakar budayawan tu. Jarwo namo. Samo Jarwo tu sia. Aku solat, cek. Aku puasa, aku zakat, aku naiak haji. Tapi aku ndak pernah solat, cek. Sado urang karajoan, cek. Tolong berikan motivasi supaya aku bisa solat, cek. Bisa awak tagak sumbayang. Kecek si anu ko, pakar budaya, budaya. Acok nampak di TV kan. Babungo tadi di talingo ko. Tajam buat. Iya. Anu, mau lupo namo maksudnyo. Masih Jawa tu. Kecek. Aja wasa tu. Untuk haji, Allah menurunkan ayat. Untuk puasa, ayat turun. Untuk zakat, ayat turun, cek. Malaikat Jibril bana mantang, cek. Tapi untuk solat, tak turun ayat dah. Ndak ayat turun dah, cek. Tapi dijapuiklah Nabi ko dibawa ka langik. Bajapuik nah. Sinan bagian sumbayang ko. Kewajiban solat ko lansuang bana dan sampai lansuang. Sampai lansuang. Bahadapan mato. Artinyo apo? Bukti kewajiban solat itu penting. Solat ko bajapuik. Pakarajoan je. Ndak pasan-pasan je tu. Ya, timbang tarimo, kan. Timbang tarimo bana lansuang jo Tuhan Allah, ya. Artinyo, buah dari perkataan itu, bahwa sembahyang itu tu, latak pentingnyo tadi tu, bahwa perintah ko turun lansuang tanpa ado perantara, kan gitu. Kalau zakat, puaso, sagalo macam tu, apo perantaraan mereka Jibril, kan tanyo. Turun ayat. Bahwa karajo ko penting, karajo iko ko memang berharga. Motor Allah ndak melalui pesan. Langsuang bana Tuhan Allah maagiah langsuang ka karajo ko aja. Indak kato sahari samalam. Jadi bukti pentingnyo ko, itulah mangkonyo dicapuik Nabi. Oke. Ha, jadi di awak nan pentingnyo tadi ko, indak talalu awak anggap penting kan tu. Sahinggonyo, yang mambueknyo tu indak penting, sahinggonyo acok talalu rendah. Nah, fungsi daripado kepentingan tadi tu, supayo bisa di awak manjalankannyo taruih. Karano nyo tu yang mambuek barek, nyo taruih manaruih kan itu. Ndak ado hari Minggu yo kan itu. Ndak ado. Kalau puaso ado katiko. Zakat ado katiko yo. Iyo. Sumbayang kan ado Minggu kan. Ndak ado tanggal merah kan. Apolagi bagi laki-laki. Sudah lah mati kan sumbayangnyo lah kan. Ndak ado. Uzurnyo ndak ado, bayangkan tu, uzurnyo ndak ado. Iyo. Lain tu anak-anak je lagi tu. Iyo, istilahnyo, uzur mesti mereka. Sakik lah, tetap wajib, kan itu. Iyo, iyo. Ya, itu lo mode tu bana tu Allah memberikan hak, hak permanennyo untuk hamba ni kan. Ndak tahu takkan buat lai, cek. Kalau taduduak lalok lai. Namun sumbayang, apo bisa. Ado dalam sumbayang tu lah, eh. Ah, iyo. Hari malam. Kalau dalam kaji, sumbayang limo wakatu nak karajo ko, saibarat seperti mambasuah pakaian, mambasuah tubuah awak limo kali sahari samalam. Baa ka ndak barasiah pulo. Baa ka ndak marubah pulo iduik awak. Diibaratkan kapado awak mandi di aia lalu limo kali sahari samalam, kato. Jadi, kecuali anak-anak ketek, samo kecek ingku kari, anak ketek jo urang gilo. Urang gilo. Baru lapeh kewajibannyo. Jadi, salamo tu bagi makhluk mukallaf tu, tetap hukumnyo wajib. Tu nan tingga-tingga sumbayang salamo ko, baa caronyo? Wajib mangkodo tu. Wajib mangkado. Wajib mangkado. Wajib mangkado. Artinyo, marancak bana kalau lah istiqamah ado nanti, ya, sabananyo nanti. Caro palaksanaannyo, satiok sumbayang awak karajo kado. Karajo kado ko dalam bantuaknyo sunaik, tapi awak kado tu. Usallinyo, usalli fardal, kalau zuhur, usalli fardal zuhri arba'a rakaatin qada'a lillahi ta'ala. Sabalum awak sumbayang jamaah, kita sumbayang tu, kado dulu. Kini yakin hujan tak topik tu, yakin lah. Salamo awak buya istilahnyo. Karano awak kini mungkin mambagi. Ah, kemudian memperbanyak je lah salat sunat. Salat sunat, perbanyak salat sunat. Mudah-mudahan dengan salat sunat awak karajo ko, bisa ka pambayia salat wajib awak yang tatinggal. Takecek di ayah-ayah. Jadi, sinan kironyo kuncinyo tadi, sumbayang ko kunci salat. Di sinan ko, awak ambiak daripado ayat dalam tadi ko, terjawab sudah, apo nan masalah dalam diri awak, masalah sumbayang tadi. Sabab kalau katiko ndak awak kayai untuak malaksanakan salat, limo salat ko doh. Nah, beko ko akan salalu tajalani taruih. Bahkan akan memperburuk keadaan. Sabab indak pernah barasian tu. Saibaraik seperti kaco yang dihinggapi titik atau noda. Kaco barasiah ko, model kini ko, kan banyak kaco kini ko. Dulu kan rancak babening ni ko. Iya. Kalau kini ko dibarasiahan, alun parah bana kali. Nan bedo lah bakareknyo. Lah retak-retaknyo, eh. Lah mampangaruhi basi dari basi, basi licinnyo. Ah, lah mampangaruhi kapado baja basi tadi ko. Rusak basi tadi. Ah, kalau kaco. Jadi, kaco bening apo dihinggapi noda atau debu, debu tu ko akan manutupi kaco tadi ko. Sahinggonyo, katiko noda ko ndak pernah, kaco tadi ko ndak pernah dilap doh, talampok kaco tadi ko. Yang ado nampak noda. Sahinggonyo lah dibaluik hati tadi ko dek nan kumuah tadi. Ah, tu payah beko lai. Baa ka mancari tu lah, samantaro hati ko barasiah. Ndak barasiah tadi tu. Dah barasiah tadi jo sumbayang jo zikir. Sumbayang jo zikir, gitu barasiahnyo. Nah, kalau seandai lai model ko je nyo, lai payah jo awak mambarasiahnyo kan, model ko baru seperti semula kan itu. Kunun ka kunun lah talampok sado. Nah, setiap tindak tanduk doso nan awak karajoan, umpamo kini ndak, awak barasiah bana, ketek kan barasiah, Pak? Ya kan? Mulai awak mukallaf, mulai karajokan doso. Satu doso nan karajoan, tibo titiak ciek, malampok ati awak. Dek doso caliak, talampok caliak. Ndak barasiah kan, Kak? Karajo doso caliak, talampok caliak. Sampai menutupi seluruh permukaan ati tadi. A baa caronyo katiko doso ko lah banyak mambaluik daripado hati awak? Sabananyo alat mambarasiahan ado doh. Alat tadi kan duo tadi tu, zikir ciek, pi ciek, solat ciek. Kan itu dibarasiahan. Nah, kalau ko lah tatutuik abih, nah, awak katakuan beko, sasuai dengan kecek Al-Quran, "Khatamallahu ala qulubihim" tadi. Sinan kecil. Telah macap nyo lah hati mereka itu. Ciri-ciri bentuk hati nan tacap tu, apabilo disampaian urang kebenaran dari awak, ndak manarimo awak tu. Ndak alasan lah, kaji ali kaji ang ruceh. Dia masih alhamdulillah ya, ko. Alhamdulillah, masih narimo kebenaran, kebenaran. Berarti alun dapek khatamallahu hati tu. Iya, iya. Syukur lah tu. Dengan sebanyak karajo tu menghilangkan noda-noda yang bekatul-bekatul yang malampok ati tadi ko. Syukur alhamdulillah awak tu masih bisa menerima kebenaran sampai urang. Berarti hati aku masih anu. Tu mangkonyo, Allahumma ij'al fi qalbi nura. Ya Allah, jadikan hati aku kan cahayo kan itu. Kembalikan cahayo hati awak tu yang mulai dulu, yang mulai ma dulu baliak. Fi basari nura. Fi sam'i nura, kan itu tu. Cahayo, minta awak cahayo tu. Ha. Ado je cek lai doa tu kan. Ah, doa saya tu. Yang cok baco tu nah. Allahumma ja'al, apo lah doa tu. Jadi dalam doa itu tu adalah mangatokan supayo bacahayo hati awak tu baliak. Ah, kalau tarabik cahayo di hati, mako sinan nur masuak. Apabilo nur masuak, mampangaruhi lah kapado kahidupan awak. Manarimo bana ajo nyo. Lai kabaikan sampai urang ko ndak ado indak dak tu. Batarimo panuah, batarimo suko jo nyo. Bahkan, urang hati bacahayo, mako tarabik cahayo hati tu ka muko. Carabik pa cahayo tadi ka parkataan. Tarabik cahayo tadi parkataan. Tu mangkonyo, saluruh urang yang barasiah hatinyo mampangaruhi kapado tindak tanduk kahidupannyo. Ha, sabab dalam dagiang, dalam diri awak ko kan ado punyo. Ha, dalam segumpal darah. Ha. Apabilo iza salahat, salahat jasadu. Apabilo elok ati tadi tu, mako eloklah saluruh tubuah. Mako kumuah ati tadi, mako kumuahlah saluruh tubuah, kan itu. Nah. Kan itu hadis itu. Jadi, buah dari parsumbayangan tadi ko, iyo mambarasiahan ati tadi. Mambarasiahan noda-noda yang ado dalam ati tadi. Wah, sumbayang, tapi ndak tahu arti takah macam ka piro tu. Ndak, pian ndak tahu arti bang, bang. Arti dalam sumbayang itu tu, paham pian paham. Paham pian paham dalam mamarifat kapado Allah, kan itu. Iya. Samo dalam mangecek awak nak, al-kalamu huwa lafzun, kan itu pambalajaran pesantren tu. Iya. Artinyo kato awak tu tasusun lagi bafaedah dengan sangajo, paham awak maknanyo, kan itu artinyo. Samantaro awak alun paham maknanyo. Batua juo kecek Tuhan Allah dalam kaji hikam tu sabuah ado. Baco se lah Tuhan Allah tu kecek. Kecek dalam kaji hikam, dalam kaji hikam tu. Kecek ulama tu, urang ahli tasawuf tu mangato, meskipun engkau baco kalimah la ilaha illallah tu, ndak tahu engkau arti dah, cek. Ndak tahu engkau ka pai ni dah, cek. Bahkan manarawangnyo pahala engkau tu, cek. Lah kan semua tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kan itu. Iya. Tapi pahala awak bukan la ilaha illallah tu. Pahala awak tibo jauah, tibo ka baco lah taruih, cek. Matawan dek cok nyamik tu Allah, kok Allah berikan ilham kok, kok ado nak, cek. Nan bedo kan ndak pernah baco kalimah la ilaha illallah. Ndak pernah baco, mah ka dijagiah dek Allah ilham dicaliak ka awak. Iyo, lah santiang lah, eh. Lah santiang lo. Ah, adi kajian je. Adi kajian. Ah, jadi sinan kan awak samo kan. Jadi butuh syariat kiro-kiro dah. Butuh bana syariat. Ah, syariat dari kau. Iyo baco neh. Ya. Iyo baulang-ulang neh. Iyo baamal neh. Iyo bapakaian neh. La ilaha illallah ko tu. La ilaha illallah ko. Bara banyak ado baco sahari. Bara guno dek awak. La ilaha illallah tadi tu lah yang akan, cuman eko lah ka manolong nanti. Bahkan nan kalimah la ilaha illallah tu manolong nanti. Nah, kalimah la ilaha illallah tu lah biaso. Nyo akhir, Allahumma ja'al akhir kalamina inda ajalina qaula la ilaha illallah. Sama-sama. Ya Allah, jadikanlah Engkau akan akhir kalam aku, akhir perkataan aku, sebelum aku mati, ya Allah, akan baco kalimah la ilaha illallah. Kan itu kan doa awak tu. Yo baco kalimah la ilaha illallah, mati dek ya Allah tu. Cuma lai ka bisa gati. Katiko ka mati jo baco kalimah la ilaha illallah, samantaro awak kini saat kini ndak pernah baco la ilaha illallah. Bahwa nan mati itu tu yang akan datang sesuai dengan hobi awak. Hobi awak. Kalau hobi awak kini ko baburu, yo baburu, takana ka mati. Hobi awak. Manyalaknyo sih. Ayo. Aka biasa awak yo. Ya, kalau kurok je. Ayo. Hobi ni. Apo yang akan mambiaso awak kan hukum logika itu. Iyo, iyo, iyo. Logika tu batua tu cito. Anan biaso awak, anan hobi awak, anan candu awak. Kalau candu awak lah biaso baco la ilaha illallah, mako itu nan taucap nanti. Nah, jadi tu. Kalau awak sumbayang, hobi awak lah rutin sumbayang, biaso sumbayang ko, mako sabalum mati minta sumbayang awak. Mudah-mudahan dalam sumbayang ko mati awak kan. Artinyo, apo nan manjadi rutinitas awak? Ah, jadi kabiasaan awak. Ah, tu awak minta ka dapek dari umua 40 awak ka ateh ko. Mulailah hobi yang baik-baik, kan itu. Hobi yang baik-baik, perkataan yang baik-baik, karajo yang baik-baik. Karano awak tu lah labiah daripado saparuah umua, kan. Labiah daripado saparuah umua, kan. Kalau di umua 40 ndak marubah sikap kamu kapado urang baiak doh, mako itulah satu tanda. Kok ndak elok-elok bana, kok ndak jaha-jaha bana sudah tu. Ndak ado barubah doh umua 40 kateh ko lah. Di target ni umua 40 sudah, ya. Ndak ka mau barubah sampai gitu. Ya, lamak je lapau je. Lamak je pulang. Jadi di umua 40 tu ko nanti lebih, ulama-ulama katakan hati-hati di umua 40 tu. Selalu, anu, lah nyo aja lampu kuniang kan itu. Sabab awak umua 60 ni. Sabanta bana nyo, 60, 65, 63 jak umua Nabi. Kan sampai itu Nabi kan mangajarkan awak, kalau sasuai umua Nabi. Sampai itu umua standar umua tu ya. Umua standar tu sehingga umua target maksimal ya. Iya. Sabananyo, tok kok balabiah tu lah bonus yang selain. Berarti 20 tahun ni umuanyo. Kalau 40 umua kini. 20 tahun ko ndak lamo tu.